थागतचरी ईश्वर Kanbiba Mapu Miyoibai Kuibu Nungshibagi Damakta Taibang Panbada Nungairaba Sargagi Pambal Thadoktuna Lakpibagi Damak Thagachari Abba Nachai Koina Hiding Island Thagachari Shorbu Thagachaba Ipabu Thagachabagi Sake Sakchagi Ipan Harao Nungsin Losinbio Joy Laubiu Laibak Mia Prabhu Yengbiriba Nanggi Nanggi Thamoy Nungda Prabhu Laifam Semu Sarga Malim Pumba Isai Sakchari Prabhuda Joy Laukhatlu Laibak Miyam Jesu Ningthau Oire Ising Kang Phal Nung Ching Tampak Joy Wang Na Laukhatlu Joy Wang Na Laukhatlu Joy Wang Na Lau Laibak Miyam Ingam ngam le ibungo na Taibang panba sibu Nung si thau jan achumba na Pale ibungo na Sina joy kan na lao Jesu giming joy kan na lao Joy lao biyu laibak miya Prabhu leng birakle Nanggi nanggi thamoy nungda Prabhu laifam semu Sarga malim pumba Isai sakchari prabhuda Holy Bible dagi Ishwargi wahay pathok sarake Lamhang adumaktada yaw senbasing na labuk lamhangda Ahingda maikhoygi yaw sanggu senduna lerami Aduga yengo ibungogi dut amana maikhoyda lakhi amasung Ibungogi matik mangal na maikhoygi akoybada ngalami Maduda maikhoy yamna kirami adubu swargadut aduna maikhoyda haiki kiganu maramdi yengu aina naikhoyda mi pumnamakki oigadaba yamna haraubagi afaba wapau purakli maramdi ngasi David ki saharda naikhoygi damak Kanbiba Mapu ama pokle mahakti ibungo Kristani masi naikhoygi damak khudam oigani sabam amada phi na yomsinba angang ama hiptuna naikhoyna fangani Aduga khanghaudana swargadagi kangbu mayamna swargadut aduga loinana ishorbu thagatuna hairei khwaidagi hena wangbada ishorgi matik magun thagatpa aibang panda mahakki apenba oiriba mi singi mathakta ingthaba pathokraba ipagi ahingba wahina tajakraba pumnamakpu matam chuppada loinabiba oisanu Prabhu Jesu gi nungsi thaujal matam chuppada loinabiba oisanu Amen Amen Mayam koi short changjasi yengbiriba amasung tabiriba chilnaw sing che chalima pabung sing masigi Christmas numitta ishorna adom da phongdokli madudi Prabhu Jesu Christa Kanbiba gi mapuing thabagi jubarasna alpha amasung omega na oiramba oiriba amasung lakadabai ngamba mapuna adombu yamna nungsi Adom se mahaki machanupani machanupini Prabhu Jesu Christa gi thaujal adom ga matam chuppada loinagani matam chuppada Prabhu Jesu Christa bu thajaba Prabhu Jesu Christa gi takpi lambi da leijaduna nungshiba haibase aikhoi gi thamoida ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯝꯁꯤ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯖꯤꯁꯨ ꯊꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯊꯥꯒꯠꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯏꯄꯥ
sarga malem taibang pan sembiba mapu taibang pan babu nungsibagi maramna ipa nahaki amatta ngairaba nasanupabu taibang pan bada motlaba taibang pan bada pap chelaba miyoi khoi damak thabirakpagi damak thagachari ipa ishor nahakti athoibani nahak changam ningai leite nahakti sembirakpa amakhaktang oiriba mitna uba fangdaba numit tha thawan michak pomnamaki haurakpham oiriba sarga malem taibang pan sembirakpa mapu aduni nahakna phattaba ikhoibu nungsi machin thiba miryeng phattaba kampet ngangba thamoida phattaba na thallaba amasung mihing chagi thabak tawriba singbu ipana nungsi maramdi ipa nahakna prabhu jisu thabirakpadi dharma chenba singi natte pap chenba singi ni ipa ishor ipa nahakna kanabusu manghaningde nahakna kanabusu hell da tahaningde ipa maramdi hell haibase ipa miyoibagi natte adubu phattaba shaitan adugi damakta sembani ipa ishor thagachari ipa prabhu jisu na pokpibagi numit asida nachana prathana tawjari ipa na semanbiba kanbiba mapu hairiba YouTube channel asida yengbiriba subscriber oibiriba pomnamaki damakta haijari ipa maikhoigi punsida ipa nahaki thaujal asi hena hithabiu nachana Christmas ki damakta blanket yenjage haina haijaba matamda nungshiba ichilinaw iche chalima pabung sing nang ngamjaba mateng tobirakpa ichilnaw iche chalima pabung sing pomnamak pusui pa nahakna hena maikhoida hithabiu hena maikhoigi punsida awaba anaba laktaba oisanu harauba nuaiba ingthabana thalanbiu ipa ishor prabhu Jesu Christa na thamoida pokpiba haibado ohenbiu prabhu ipa nahakti dharma sandokpa khaidokpa lakpa nate nahakti ipa aikhoibu punsinba konsinba amasung aikhoigi asengba yum takpiba lakpani haibase ipa mekhoi pomnamakki thamoida aduga maruoina khangdriba singda ipa nangonda sauriba singda khanganbiu prabhu ishor lakadoriba matam ipa 2025 ase ipa na nungsina konsinbiduna loinabire ngasigi Christmas numittagi hauna lakadoriba 2026 asisu ipa nahakna mikup khudingi loinabiu nahaki thawaya singmana loinabiu ipa aduga anaba ayekpa langtaknaba phattaba setna khainagadaba amatta lehenbiganu kanbiba mapugi afaba pawa sibu yengbiriba tabiriba punamukta ipa ishor nahakna hai nekhoina nidringaida aina nekhoida nekhoigi awatpadu khangi amasung pibi ipa ishor ipagi thaujalna ipagi nungsibana matam chuppada ikhoibu loinabiu ipa na ikhoibu loinabikre ipa na nungsibikre ipa ishor na ikhoi miyebagi damakta tawbikre ipa khwaidagi athoiba dharmadi minungsini miyebagi minungsini ipa nahakna miyebagi nungsiba takhi ipa nahakna takpi madudi yumlon nababu na samakumna nungsiu ipa yumlon naba yum thangdariba singbu na samakumna nungsiu jat manaba singbu na samakumna nungsiu haide ipa ishor ipa nangi na famda jat bijat khaide prabhu minungsi lerektraba hatok mi hatlaga haraunarba taibang malemda amatta ngairaba kanbibagi lambidi prabhu Jesu Christa ni prabhu Jesu Christa thazabadi ekhoi shor laisembi mapugi machanupi oijabani taibang panbada ekhoina dharma singda iriba wahai ekhoina inbangamde ekhoina hotnaraga hairiba laisembi mapu ado phangbangamde maramde hairiba taibang malem sarga malem taibang pan sembi mapu de asengbani mahakti asengbani pap chelaba ekhoina thabakna hotnaraga hairiba mapu adu phangbangamde maramasina ipa ishorna pap kokpinaba prabhu Jesu thabirakpani prabhu Jesu bu thazaba matamda ipana hai madudi ishorna taibang pan babu asumna nungsibi haibadi mahaki amatang hairiba masanupa adu pinabire masanupa adu bu thazaba mi khudingna mangdaduna lomba naidaba hingba fangnabagini ashiba leiraroi norok hell khamnung leibaki chaina phanglaroi lomnaidaba ishorgi manakta leiragani harauna ingthana leiragani prabhu nahakti hingatpa amasung hingba aduni ipa nahakti athoibani prabhu athoiba hallelujah ipa ishor ngasigi ipagi prayer sibu tabiriba punamaki masada ipa angakpa miracle ado lakanbiu angakpa ipagi thaujalna yombiu ipa ishor ingam prabhu Jesu na ekhoigi thamoida pokpiduna ipagi madik mangal ipagi thaujal hena loinaduna taibang malemda ipagi nungshiba hena fongdokjaba sandokjaba mangduna taduna shiduna leiraba kaya kanjaba fanganbiba haibado hena ngambo irsanu prabhu Jesu kanbiba mapu ipagi minglenda
ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟꯗ ꯑꯐꯕ ꯌꯥꯎꯁꯦꯟꯕ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟꯗ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯥꯊꯅꯥꯁꯦ ꯀꯠꯆꯔꯤꯕꯅꯤ ꯏꯄꯥꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯦ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛ ꯑꯀꯤ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯕ ꯐꯠꯇꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯥꯖꯔꯠꯀꯤ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯖꯤꯁꯨꯅ ꯄꯣꯛꯄꯒꯤ ꯁꯦꯡꯊꯣꯏꯔꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯍꯣꯂꯤ ꯁ꯭ꯄꯤꯔꯤꯠ ꯄꯕꯤꯇ꯭ꯔ ꯑꯥꯠꯃꯥꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜꯗꯒꯤ ꯌꯥꯍꯣꯕꯥ ꯖꯦꯔꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯊꯧꯆꯥꯜꯗꯒꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯕ꯭ꯂꯦꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯁꯅꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯅꯥꯏꯗꯕ ꯏꯪꯊꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯤꯕ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯁ꯭ꯋꯔꯒꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯁꯅꯨ ꯑꯥꯃꯦꯟ